A bia, di di ka taali, ka a ni bi bo o shee ka nyari kom gbihiri ŋɔ maa, man ni tooi gbihi. To din ka n dee yɛn kana ti yɛl a, ka a di yɛl o. M paɣa Adam ba, a nya kuɣuduu o bi mali. Mani n-nyɛ tiŋ wulani ŋɔ siɣili karibu dali. Ti daa ku ka too maa zaa ka di lɛbila guu n-be n suhu ŋɔ ni. N daa kɔŋla gom dindali yuŋ maa domin ninsal m-bala. A gba yɛli o, Ni yi shiri ku dɔɣi bia, ka ti ʒiya ni bia maa taɣimi ka chɛ ya, wula ka di na be? Ka ti yɛri ni o ku yim ya ŋɔ. Di zuɣu di daa muɣisi ma pam, ka nyin ku doo a ti tooi nyɛrila gom n-gbihir a. Ti wuhiya ni o di be ya ŋɔ bi wuhi ni o di be tin shee. O ni tooi be tin shee ka a chaŋ ti kaai o n-nyɛr o alaafee. Oi! A kai! Din ku tahi ma na m-bala. Di pa taali. Di niŋmi gba saha n-chaŋ, ni yɛn ni saha n-chaŋ maa, ma biɛɣuni maata, yili ŋɔ maata bila Abukaribili paɣa maa biɛɣuni sa nyɛ o suuna, di zuɣu a ni kpɛri na a bi nya nachimba ni ku to, to di zuɣu di ni niŋ shɛm ŋɔ maa n ku tooi kaɣi ka chɛ yili ŋɔ, to di zuɣu Naawuni be suŋ ti gbihiri ka di viɛla n sa kpɛrina ti yuli. N mi ku tooi yɛl o yɛtɔɣa ka o wum. Di zuɣu di viɛla. Kpaŋ a maŋa. To, di pa taali. N sa kpɛna. N sa kpɛna. Nyama, to ti dabba, ti dab shɛba din bi mi ni puli danibu di to. N ku dani puli chira wei ti dɔɣi bia maa. Ka o yɛla bɛn be a suhu ni. Wula ka o yɛla bɛn be a suhu ni? Kulima. To, m ba wula. Naa ni yi mɔɣu. Amin. Naa ni yi mɔɣu. Amin. N sa kpɛna. To. M pahiya. Paɣa dam hali yi ku jɛm ma ka n kana ti kpɛri yɛtɔɣili ŋɔ ni din sani siɣili daa bɔbi ti hali ka ti kuŋgom bihira. Ma ŋun ʒiya ŋɔ siɣili daa mini tuhima soli n-zaŋ o maŋ na ti toma bee ka laa ka n na bɔrila tɔbu n na bɔrila tɔbu eh hali di ku nyɛ mani Naawuni n ku bɔhi siɣili yɛla hali din dahin gaŋa man bɛ yɛn tɛhi ni n dɔɣiya gba ah ka ku doo niŋ adalichi n niŋ n wuhi bilichiinsi ka a ti yɛn ni mo ti niŋ bɔ nima o di ku ni niŋ laa ka ti ʒiya ni timla sanda to chɛ ba. Ŋɔ chɛri ma. Ŋɔ chɛri ma. Ni yɛn simsi duɣubili shɛli ŋɔ, m bɔri ni ya ŋɔ bukpahinima, ya ŋɔ sonima ni ya ŋɔ tiŋgbani daamba. M bɔri ni simsira duɣubili ŋɔ ka di fɔhi beni. M bɔri ni n ti yaai la noli n-yɛli yɛtɔɣa kam ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Ka paɣa n-nyɛ o bee doo n-nyɛ o, bɔnyi n-nyɛ o, ka o fo ka ka zilin shɛli bee ka ka yɛtɔɣ shɛli o ni yɛn yɛli. M be Majid. A be lahabali bɔni? Niŋla bɔni niŋ. M be siɣili kuna. Ya polo siɣili? Ku lan be siɣili o kuna. Siɣi ŋuni? Ku lan ba puhiri o yiŋ siɣili? O kuna. Bɛ ka o lan bɔra? Ai, o kuna. Maa mi ka o bi zɔri shɛli. Kaman bɛ daa kari o la yɔ, ya ka o lan yina? Ma ŋun bɔŋɔ maa ŋun daa ku ti bɔri ni bɛ ku zaŋ o yihila mɔɣu kpaŋ nti ŋme o zuɣu. O mi kuna. Oi! To Naawuni beni, Naawuni ti ti la siri o zuɣu. Ami. Dama ŋun ni ʒi o hal dɔbba o bi chihi ban na ti niŋ paɣiba. To Naa niŋ ti ti nasara siɣili zuɣu, ka lala zuɣu ka a kana maa. Lala, ka wula, dindɔŋ zaa mali alaafee boo? Ka lala siɣili a maŋmaŋ kuli nya o. Siɣi di ti niŋ ka di nyɛla so ka a nya ka yɛn ni siɣili maa, maa zuɣu ka m bɔh a laa maa. O maŋmaŋa? Oi! To Naa niŋ ti ti nasara o zuɣu, dama man ni bɔhiri a maa, n jɛmdi ni ti nyɛla so ka a nya ka yɛn ni siɣili. To Naawuni beni, dama nir ŋun bi zɔri dɔba. Ka paɣaba mini bihi mi, wula ka o yɛn niŋ bɛ mi? So Naawuni bia, Naawuni ti ti nasara o zuɣu. Din naan yɛli maa, n wumya, man gba ni baŋ ni yɛn gbubi m maŋa shɛm. So ŋun kpɛri dundɔŋ ni yɛli dundɔŋ ni gba, Naawuni ti ti nasara. Tini m-bala. Bɛ ka ŋuni m-bala. Tini m-bala. A ni yɛn gbi ka yi ti ku gɔn chani yuŋ. Bɛ ka nyɛ m-bala. Sani. Yaɣisi ma. Yaha yaɣisi yaɣisi ma yaɣisi ʒini. Nyama n ŋɔya eh? A nya a ni chaŋ labina a labisi shɛli ŋɔ maa yaa? A daa mi ya ŋɔ shɛm maa ka lala na nyɛ li. Yɛla taɣiya pam. Di na paɣiri a mi li shɛm. Naawuni zuɣu eh? Tum ti ku pɔra, ti ni ku mi na mi eh? Naawuni zuɣu a ni labina ŋɔ a maai. Ka maabu kam zɔri tira paya ti nina. A labina ŋɔ a maai zɔri ku tindi ya tini ban yɛn buami. Ma so so kani. Ai nyama hee tia siɣili. Ka o muɣi o maŋ shɛm. Zaa. Ka wari gbaagu a mi o zaŋ ŋusi o juɣa ni. Ha ŋun nini be ka piɛmmi tim ŋɔ. Ai birili ti chama a di ba ni doo nyaama a di yaari a noli. O ku tooi yaagi o noli. Ai Lamiya na. Tinima. Ɛɛ. Yɛli naa. Ti yɛli naa shɛli. Yi ya ka n shini maa yaa. Man tara yi n dɔn gbibi yi nii. N chani binshɛɣu din kumdi ŋɔ maa ni maa. Man di tɛhila yi bɔri ni yi yɛli ka yi ni dɔn gbihi maa ka yi naŋgban ʒiɛɣu maa ka di yi ka yi chaŋ nimaani ti nya. Amaa yi ti tɔɣisi jɛrilim-jɛrilim ŋɔ maa, yi niŋ ka yiɣisi yi zaa yin guui. N zo zaɣ yɔŋ a yɛli kuri lari o. Siɣili, di pala a yɛlimi ka dabiɛm gbahi ti ka ti bi lamna. Ti ni paai n-varisiri shɛba n-tɛhi bɛ mi a ni yɛri ninvuɣ shɛba maa o ka a daa mi ti shɛm maa na m-bala. Nyama, ya yuŋ ŋɔ taɣiya pam. Yaa yi tinda ti ni ban yɛn bɔhimi ma yuŋ bala. So kani. Ŋuni? Nyama, ni zandi ku viɛli yi zuɣu o. Ŋuni? A ku tooi varisi ti ni maa. Din mali nubili ŋɔ ti ti Bari ka a varisira. Hoi m ba, alizini. Yuŋ ʒili. Wula nɔhi ka a yɛn boli ti chi o? Kai! Nachimbiya ka a ti kpa buri. Bɛ kana ti kpa yɛlli bɛ pii kuɣili m-bahi bɔŋ ni, dama ŋun bɔŋ maa kumsi. Ai, hon yaba, a ku tooi ku varisi ti ni maa. Ai. Kamina, miri ya ma na. Ai, ai. Ye miri ya ma na. Ai, wa miri a. Mi ya ni bidibisi n-nyɛ ya. Ya mi ya ni bidibisi Isia zani. Bɛ suɣili ti ku tooi naan yiɣisi. Ya yiɣisimiya. Bɛ suɣili ti ku tooi yiɣisi. Nyaaga. Di wa maha ŋɔ. Suɣili ka a ti yiɣisi. Ya wa maha ŋɔ, eh, di yɛn lɔya zuɣu. Biɛkaali ka bihi sa gari kpiɔŋ ŋɔ ka lihiya mi yɛn ni malila noli. To zaŋ ya kpɛŋɔ. Ai, ka wula ka ti paɣa ʒiya la n-ŋɔ ka ti yɛn fahi hali ti yiɣisi? To ka di gariya man gba. N gari a, ka nyini daa kuli ti yɛli siɣili yɛltɔɣa maa, a daa kuli ti ma ni siɣili kuna mi. Eh, to siɣili yɛltɔɣa maa zuɣu ka ti zaa na fɔnfɔn ʒiya maa. Man mi gba zaa bi lan wum damli. Oh, to siɣili kuna. Siɣili mi ni kuna maa, o yɛn ni ti ya ŋɔ paɣisiri o ni ti zuɣu yaara. Ka ya ŋɔ nachimba maa laɣim zani yɛli ni shee ka o wuhi eh, paɣisaribisi ŋun zuɣu yaara, ka o na zaɣisi wuhibu. Di zuɣu o mi ya ŋɔ nachimba maa di na mɔndi ba mi. Zuɣu siɣili yɛltɔɣa zuɣu ka ti zaa na fɔnfɔn ʒiya maa. N ni yaara ka di nyɛ daliri din zuɣu ka so zuɣu yɛn yaara. N ku yɛn ni so zuɣu yaari ŋɔ niriba ata ban ʒi ŋɔ ka chɛ ma ni ʒi ŋɔ maa mini o ka yɛltɔɣa. A bi nya n yɛli shɛm? Ninvuɣ biɛɣu mi dolila a mini o ka yɛltɔɣa. Ninvuɣ biɛɣu ŋun bi doli lala, ka tinima ti mini o ti mini o yɛltɔɣa bɔ m-be ti mini o sunsuuni, ka ti ni zuɣu ti yɛn yaara. Ninvuɣ biɛɣu ŋun bi doli lala. Amaa saa zuɣu daa m-bɔŋɔ, sokam karitila o zuɣu ni, di zuɣu n Duuma la naani ti ti zuɣu suŋ. Di zuɣu man na gba yɛn bola noli zaŋ ti m ba ka o puli ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ maa. Dama siɣili yaa maa ni be shɛm maa wa. N puli nyɛ m ba ka o mi ya ŋɔ tiŋgbana pulibu. Ah, ba sokam mili o dini. Aho, man ba puli tiŋgbana gari a ba. Oi, ti zaa yɛn gurigila ti maŋa. N tooi kuli n ka di nyɛla n ŋɔ a zuɣu ni ka di tamya. Ŋun zuɣu ni? Nyini. Oi. Nyini n mi saha nyaɣisim, man ʒi saha nyaɣisim din tooi di ka ya nyini. Amaa bɛ ŋɔ yi niriba ayi ŋɔ ni so dama di ŋmanila yi ni zali o nyaaŋa ti ni ku mali m ba yaa m ma yaa maa mi ni bi yɛli shɛli yi ku shini ti ma ka ʒiya di ayi ŋɔ yaa di bi nya tinima. Nyaŋa, Adamu, kanna. Yiŋ maa be wula? Yili din bi nya. M ba Bukali yiŋ ka yi. M ba Bukali yiŋ. Ka a gariti ka nya ni n ʒiya maa ka ku tooi puhi. Naa di n suhu. M ba ni n tum taali m bi yurim n tɛha m be katiŋa. Nyin zaɣ bili ŋɔ ka a tɛha be katiŋa? Ni yɛri ma a yɛn tɛha m be katiŋ maa. M ba kuhi doo yili m be siɣili o labbu maa ni ka n yɛra. Di tɛha ka n ku tɛha hali ti gariti ka bi tooi puhi a maa. A ba kuhi doo ŋun siɣili o labimi na? N o labina. Wei, lahabali pirili ka a ti ma ŋɔ. M bo siɣili shee pam, m mi bi nyari siɣili, amaa n ti ma lahabali ni siɣili pa kana ŋɔ maa yaa. Ni chaɣ siɣili baŋ daliri shɛli din chaɣ ni o dina be o nyaaŋa. Man dee ni bihi ayi ŋɔ yi ti pa n-siɣili bee bɛ ʒini o yiŋ nandahima ʒiya, amaa bɛ lee ʒini n yiŋ nandahima ʒiya. Ka chaɣ siɣili baŋya ni paɣa yi duɣi ka kpɛna doo ni yaa. O doya yɛligi ka doo pa o zuɣu. Yiɣisi chɛma. Tɔ! M paɣiya. Siɣili. Bɛ piri a yoma ka a labina bɔhiri a maliŋ yɛla bɛ o. Taali kani. Ti ni li zaŋ boli zoli siɣili a be kpibu kam be wɔb. M mini a m-bala ya. Hey. Hey. Ya bo bia m-bala kamina. Sizan. Nyini yili din ka yina. A yuli. Naasiki. Oh! Nyini. Ŋɔ ka lee tima na sani. A bi ye yɛma ni ŋmɛ ti pa kaba ŋɔ ka lee tima na. So bi tim ma na sani. So ŋɔ bi tima na sani. Eh? Nira bɛn gɔri maa polo maa, nira bɛn gɔri maa polo maa, ŋɔ daa lee ti ma na ka a zaŋ bindirigu kana nimaani. Ka mani bo n-dali, man bi zaŋ bindirigu na ti ti a. Nyini, a ti lahi ʒiya, liiga ŋɔ, liiga ŋɔ, liiga ŋɔ, liiga ŋɔ maa binyɛr piɛlli ŋɔ ka a daa kuli ye. A bi yɛma yɛma ka yɛn ni gbahi ti kpa ka a baŋ. Ka mani, man na ʒi n-ku zaŋ bindirigu na ti ti a. Ka pa nyini ka ŋuni? Ka mani. Eh? Ka ma man bukata ka n saɣim. Yi n ʒiɛmi liiga ŋɔ noo ka a daa ku ye liiga ŋɔ di kpe din ka a daa ku ye kuli liiga ŋɔ a ku ye shɛli ŋɔ a gbaaya ni a ku zaŋ zaŋ li maa eh n nya a ku ye neen shɛli ŋɔ din ka a daa ye ka yaa ma man bukata ka timdi a daa ti saɣim eh ka pa nyɛ ka ŋuni. Ya polo bin fɔɣiŋ lee yɔmi vi shɛm maa? Ya polo bin fɔɣiŋ lee yɔmi vi shɛm maa? Lahabata lɔŋ ŋɔ maa ŋmanila ni mi shɛli bee ka ni mi lɔŋ shɛli maa bala. Nyin kuli ni baŋ li. Siɣili bala. Ŋuna. Wai! Wai siɣili! Ee cha! Mali a ba toon gbani ya soli. Siɣili! Oi, ŋun bi bin gurum. Labi tambu a shee pam. Dam, wai, n guli ya maa ka timsim ya. Bindiri timsibu mila kpuɣibu hali bi kpuɣi ya. A nubihi ka di buri ti yɛla a napuɣim bihi. Wai, wai, wai. Labata siɣili m-bu a shee pam ka ti gari. ti ka a do kpe ŋ-ŋɔ maa, a bi mi a siɣili. Nyɛ ŋun ku tooi zani a naba ayi zuɣu ŋɔ maa. Nyini m-bɔri ma ŋumbɔŋɔ shee. Ban mi bi yɛli, ban ʒi mi bi bɔhi. Wai o tirimi salima la zali salima n salima ka a mali tiri a maŋ maa. Ma ban ʒi ma gu ban ʒi ka nyɛ ma gurinfu bani yɛ wee Dagbaŋa kabisi mali buɣim cha. Dagbambiya ni buɣim yɛn nyɛ o niri yaa wari n daŋdi o gbaabu di wari n gbaagi a ka a turi ma ŋɔ maa. A yɛli dam ti shɛli din gari a yaa yaa a zuɣu yɛn jiɣisi Laabata m-bɔ a shee pam ka ti nya a ŋɔ maa siɣili. A bi mi mi, a di mi ya ŋɔ zaa bɔŋ ka bɛ yɛla bɛ bi tiriti ma ninni ka pa laa bɛ ni ʒi nandahima ʒiya a yiŋa. O guringurin ka n guri shɛli ŋɔ maa ka kahim kali. Ni yɛlo din gari la. N ti a ni taɣi maŋ yɔɣu. N ti a bɛ bi yɛli ni yɛ ninvuɣ so boo. Ni nyɛ ŋun nyɛ ŋun lee bɔŋɔ. Ka a bi wum. A yi bi nya, a bi wum. La bi kpe wei. M piɛla, m bi wum mi bi nya naɣila shihira gari shɛhira gari poli naɣila nyami. Man dee yi nya ya ni baŋ. Tɔ a yi bi ŋmaligi kpe ka niŋda, n yi bi tooi tia ka zaŋ shɛbi, amaa ni biligi kuɣu ŋɔ ka zaŋ niŋ di lɔŋ ni. Siɣili a yi pa dɛde ka nya a ba dahalali, eeh! Siɣili a pa shɛde ka nya a ba dahalali laai masa yɛli. Siɣili naŋgbuhi dabili ŋɔ ka o baŋ binshɛɣu din ti ka ni o duna be o nyaaŋa. Eh, nyɛmi teemi a maŋa, teemi a maŋa. Ma, eh, eh. Maa ti nyɛ ninkurigu ka o be ka ni be shɛm ŋɔ baŋ ni pa n-gɔɣi n-chɛ ka o be lala maa. Pa n-gɔɣi ni ka n yuui din chɛ ka n gɔŋ maa. Ti duɣi nyam o ni duɣi di ti ku mili ka a chɛ ka a nini kpɛli ban gala. To di saha yɛlima maa yɛn a bo n-shee pam. M bo a shee. To yɛlima dali bee yɛlima dali shɛli din chɛ ka a bo n-shee maa bee a nia ni nyɛ shɛm. N nia ni nyɛ shɛm yaa. Din yuui ka n nya maa di tu ni n niŋ a saanli bee ka a niŋ ma saanli. Dibaayi maa tuntuuni ka a pii nyini yɛn niŋ ma saanli ŋɔ bee mani yɛn niŋ a saanli. Ai, nyini m-bo n shee, a ni bo n shee maa nyini ni nya di tu ni yɛn niŋ ma saanli, di tu ni n labisa ka n labisa. La, la pa ka a yɛliya, n yi yɛlimaŋli ka a shee leei ma ni niŋ a saanli, n yɛn niŋ a la saanli yaa, maa nyuli dam ŋuna. Saha maa siɣili. Dunia yaŋɔ zuɣu binshɛɣu kani ka m bi dihiri li. Labata, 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 siɣili suɣu, hawa, eii, dunia yaŋgi yili. Dunia zaa. Binshɛɣu kani. Binshɛɣu kani ka m bi Ka dihiri. siɣili bi dira. Ha, m ba. Hmm, wa chila chila wa mina mina. Na ni wata ma to tɛlɛ n tuba n tole n to n ba bɛ baajilɛ dabla am sɔwe bɔnbɔŋɔ hmm Nambɔbila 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 n ba n dambiya Tiɣili ka n boli ni n niŋ taali. Tiɣili m boli mi ni n niŋ tiɣili saani yaa ka siɣili baŋ ni kaman ni bia ŋun dam o bia ŋun dam ti shɛli din gali o yaa ka o zuɣu leei jiŋsi. Laabata siɣili yaa o damla ti shɛli din gali o yaa ka m boli ni o zuɣu jiŋsi m ba yaa nima yi ti yɛn chani sɔŋ ma ka ti nya wa nina nina. Ni pa ni chɛ ka daadi adiani ŋɔ ni o na ti tali kpɛm pa gba. Sɔli! Nyama, din da ʒiɛɣu ŋɔ. Sɔli, din da ʒiɛɣu ŋɔ. Wai yawa! Ŋun kpo yɛli n-nyɛl o yɛlli, ba ku tom dali ŋun kpo yɛli n-nyɛl o yɛlli. La. Dama! Siɣili siɣili. Tabaarikalla. Eh. To ma shi gula asaani. Labata. Eh, asaani be yoma. Eh, bindin pɔi ka timsa. A bɔra bɛbu. Ah ah. Ŋun man nyɛ daɣisi. Ya ban beni ni ti yɛli ban kani ŋuna bɛ chɛbisiya diɛma. Siɣili ni yɛn yɛli a shɛm yaa, man yɛn zaŋ li doli n noli ni dina nti bɔhila ku chaɣ n-zani di mini ŋmani maa zaa taɣili m puli ni yaa. Wei, siɣili! Siɣili! O wumda. Zuŋɔ bo. N baŋ zuŋɔ dabisili. To. O nyɛ yɛla m ma ti daa. O san kpe a yiŋa. Labata. Zama san kpe. In. A mi sakolo mi din beni. Eh eh. Di zuɣu paai ma. In din chaŋ n zaŋ a dini maa tahi tala ti ma m bolimi ni a daŋ yɛli a yiŋnim a fa diriba ni nyɛ shɛm. Eh, to m gba yi bɔri ni a chaŋ ti mali dooshee maa yi kuli ma ka n kanna. A ku nyin yɛli ma a yiŋnim yaa, ka bɛ zaŋ naanzuu mini yɛli n-ti a ka a zaŋ chani ti ti a yaannima labi tab wai. Ŋun kpo yɛli n-nyɛr o yɛlli, ŋun kpo yɛli n-nyɛr o yɛlli, kpakpali tɔbu dali, ŋun kpo yɛli n-nyɛr o yɛlli. Haja! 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 Ka dundɔŋ ku fɔhila a diriti Ai! To, yi tooi biɛla, n lee labina. Wula, ya ka a ba jɛm, a ba ka n di bɔra. Ɔna dula palli zuɣu. Am, am, ka, ka yi ka a mali ŋɔ chaŋ. O chaŋla o naanzu bihi dabisili. Ah. To, di bi niŋ bo zuɣu. Eh, ni zaŋ taliŋ maa ti a, di yi niŋ ka bɛ, bɛ so yi kana, di bahi bahindi a ba. Nyin yɛl o, ni tiŋ naa yɛliya ni n yɛl o ni Naawuni be suŋ ŋɔ bi sa ʒiya na, ni o bɔri ya nayili. Ai, ku biɛrim bala. M ba lana, di tiligi jaangbee dihi. N yɛli di tiligi jaangbee dihi. Man ninkura n-nyɛ ya. A bi wum ni yɛli maa yɔ? Yi tiŋ naa sa bɔri a mini a ba zaa, lala ka n yɛli maa. Ka mi yɛla yaa, ya waɣinli, o bi booni o waɣin kpee. Naa mi bi booni o na kpee. Lala ka m bɔri ni n yɛla maa. Ŋuni n-nyɛ naa? Ŋuni n-nyɛ waɣiri? Man ŋun ʒiya ŋɔ. A yaa siɣili la, siɣili. Eh? A chaŋ bɛ yɛrila yɛtɔɣa ka a malila waɣirili bi booni waɣirili. Eh, to m pa naa, m pa waɣirili, a chaŋ yɛli tiŋ naa. Eh, ni n ku kana ni o bɔri ni o paai ma na. O gba mi baŋ, o gba mi baŋ ni o ku kana. Eh, to n ku gbubi o mali yɛtɔɣa shɛŋa ti ti chirigi taba. Ŋun yi bi kana, naa maa ma ŋuna ti ti chirigi taba. A ni mili yɛn nya ka nya ŋun su ya ŋɔ maa bela a yiŋ mali naŋgban gbagbagbagba. A ni mili ni nya. Naa n dana. Naa n dana. Naa naa naa. Soli puhi naa. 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 Gafara. Ana gafara ya. Naa. So yi bi niŋ shɛli daa puhira. So so mi ku niŋ shɛli daa bɛ wula. Naa. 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 Ban kɔŋ sɔrɔ bɛ wula. Sorry, a bi naai. O tuzo n-nyɛ ban bɔhiri biɛri. Naa, ka o gba be wula? Alaafee biɛri. Sorry, ban zo dabiɛm n-yuuri polo ka a daa kpaai. Naa, ban bi bɔhi paai n-zɔri dabiɛm polo ka n daa kpa. Sorry, Naa. A bi bɔhi paai. Naa, Baŋ yaɣa polo ka n daa doli kuna. Siɣili. Na. Ka ti deei guli. Na. Ku chaɣiri paai ma na. Siɣili a ya paai lala? Di yaɣila. Eh? Eh. Wula? Siɣili a ya paai lala? Naa, ka ŋɔ nyɛ dini? Hey! Wula, zaŋ ma ka ti chaŋ. Wula na, ya naa ni o zani ma. Chɛ ka naa baŋ ni a tim tumo ka o chaŋ. Ka na bi labina, a bi kpɛri duu. Tuumba zaa ka o tim maa, bɛ mi na bi labina. Wai, siɣili. Siɣili. Tingaŋlana na bɛ soli kanna. Maa yɛli ni a tim bia ka bi nya o, di tumi ni a nya bia maa labu na. Lala n-nyɛ li. Bia maa labina. O labina ti yɛla o ni labina ti nya yɛtɔɣ shɛli. Yirr! Yirigima! Yirr! Yirigima! Yirr! Yirigima! Yirr! Yirigima! Ma a niŋsim ŋɔ maa siɣili yɛn chɛmi ka a baŋ ni bili ka ba tiŋ ni bɛ bi guuri yiriŋ. A yi guui yiriŋ bili ka ba tiŋ ni a ni lu biligi ni.